adíápọ̀ ìlà nígbà tí bàbá ń bẹ láàrin ọ̀tá wọ́n ní kí bàbá ó gbẹ́bọ irú ẹbọ ní gbé ní àìrú ẹbọ kan kì í gbèyàn olórí mi jà fún mi orí ogbó ní jà fógbó orí mi jà fún mi orí obì ní jà fún mi orí mi jà fún mi orí àtàrí ní jà fọ́tàrí kàtàrí àwo kàtà ìmọ̀ jà bí ìmọ̀lẹ̀ nílẹ̀. ewu ọ̀kàtà yéésì ilẹ̀ kíkítíkítí tí yí ilẹ̀ ní bàràdù nílẹ̀. ewu ẹsẹ̀ ní ṣáájú agbọ́nì ni ẹsẹ̀ méjèèjì ní jíjàgùdù ọ̀nà góró yàgòròyà adífá fún ọrùn lọ́jọ́ aṣọ òun àti ìkẹlẹ̀ nìkan lókù tí í ṣẹbọ ọjọ́ náà ló kó jẹ láàfin Ọ̀yọ́ ikú wá mi délé wọn ò bá mi nílé aṣọ pupa wọn kì í gbókù dẹ́sà aṣọ pupa àrùn wá mi délé wọn ò bá mi nílé aṣọ pupa wọn kì í gbókù dẹ́sà wọn jáàbù Ògúndìjì kí ló tún kù tó ṣe o. èmi oníṣẹ́ náà kan ò gbọ́dọ̀ jẹ́ fún mi oníṣẹ́ òrùn kan ò gbọ́dọ̀ jẹ́ fójò òkú ajá kan kì í lójúgbó òkú àgbò kan kì í lójú kàn ológìní tó bá pọ́jú kì í lójú peku àgbò tó lókè tó pọ̀ yẹ̀yẹ̀ yóò wulẹ̀ túká ni bọ́ká bá kó pápá torótoró bẹ́ẹ̀ bìjì bá pa àti ètìyè àpapọ̀ lórí toró náà àgbàtàn lẹ̀sẹ̀ ń gbọ̀nà.